Lwang asu Mobutu. Mobutu a nga bo môr n'nam ya nnam Afrikara ba luane na Congo-Zaïre. A nga tobe éti été akèègha mbu akure mboa mintet ébuu mewôm samna étan akal naa mbu akure mboa mintet ébuu mewébul ézambal. Môr ôse a ye tsigha nnôm wé nge Mobutu a nga bo mbemba ésié nge ki mbé ésié a twanghle nnam wé. Ve éyong bikop bi nala, mbe é ne naa a mbu akure mboa mintet ébuu mewô zambal éyong mboa. Mobutu a nga bende naa bôr ya nnam Zaïre be bele be dukh metum maba, asu naa be dukh veñe minfañ mi bôr. Nyine wé ô nga be naa bôr be yem bo bébéñ, be yagha mis a ngul dzaba, be tobe mboa. A nkobe wi, Mobutu a lere naa metum mwé mo ma bo naa môr a tobe nfañ môr, a tobe émen. Bia ke mbila vé? Taizen, Taizen, ah, Taizen. Benoît Zolekang, bia ke mbila vé? Taizen, Taizen, ah, Taizen. Ne môr a ne nfañ môr, ne môr a ne émen, nal wa tsile ya. Asu dan, bi bôr ya Zaïre é ne dzam ya édzing, dzam y'ôlughu, ôlughu wa so môr a tsir ndié. Bia yen naa môr ya Belgique a ne nfañ man Belge a lughe metum mwé. É ne dzam da éye man Fulansi a ne man Inglis nge ki man Italien. Ayông bôr ase a bele n'alughe tsir ndié ye metum mwé. Be bele té a yen asañ-sañ vôm ôse ba lere nye. Asu té nde ne naa, asu é bia ébi bevôa bi nga kôr édzôô mintang asi, ya sili naa bi man sôp, bi man sôp metum mese mintang mi nga likh bia. Amu metum meté me ne han ésimen be nga feñ bia nyul ayôp. Boan ya Zaïre be bele be tobgha bo bébéñ. Be bele ki ne be tobgha akyae bôr befe ba yiène be tobe. Étiè té nde ma lôr naa nfañ môr. Nge bia ñong mvul na mo mendoan, é mo ma so bia mintañan. Nga mia yem naa ôsusua naa ma zu tobe mo mendoan, mo meté me nga ke be mo menda mebôt. É mo mintañ bia berane ane mo mendoan me ne mo mi bôt be nga nyin a si mono ôkoba ane bia bia nyin ana. Abôkh té, Bekatolika be du bôr ya. É mbe naa nge ô ne dzô na Mobutu a ne ma, fara a du fe wa, Mobutu a du ésia ye moan Nfufup Nsisim. Nge ô nga byale François, fara a du wa, François a du ésia ye moan Nfufup Nsisim. A mvus a kur mimbu, éyong Bekatolika be nga kene ba tele é bôt be lereghe mbemba fulu ane minfufup, été ahe, été nde be nga kene ba belane mwem minfufup mité ane mwem mendoan. Nda ahe, ma, Mobutu, me ne man Zaïrois ya Afrikara, me ne man Bantu. Ya ke ya ne me ke beghe éyôla ya sôa bejuif éyong ma wôkh ki ya ayông bejuif. Ye mia yem juif mboa-mboa a si mu a beghe dzôé da so a Zaïre, asu dzé bi bele naa bi beghe mwem maba. Ye nal ô ne sôsôe, ye é ne sôsôe ye é ne dzin naa ngoan évindi é tobe dzô naa Chantal Marie-France nge ki Marie-Flore. Nal ô ne dzam tsilane ya. Akiba amu wa vôlge nkul. Bia fili na ô yeghe, nde fe wa ye ke ôsu ye ésié bente besoban be nga ke di. Nge wa yen ésié bia bo di ne mfi, lôreghe bobeñang mbuéne ba be zu vôlge nkul. Ô ne bi dzam nlô minkobe betare benane ya Afrikara wa yen mfi naa bi tima nkobe ékang. Ô ne afe bi ve ngul ye mane fae. Akiba bibala. Ékang bisô.